Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shaker Arkani. Aziya onárar muúntu aiccí. Añí uggúa, añárar uggúa bái, añár fúañijja óileyo fúañijja, añár bái óileyo bái. Toóu Saudi Arabottu. Toóu beci hotáre gom laiggé, cúndor laiggé, jozbati óre hoiyé. Toóu yíanolla bóli añáttun cúndor laiggé dé yíanolla bóli añí añár channel or mazé ainní, añí fúniyum, añár zedún niki viewer ókkol asó, iín beggúnoré fúnaiyum. Yar baade éçe kessú zodi, éçe kessú maáni uiththé, maáni iín añí honó lain loiyóre Moloi Kobir sáforé dóriyoum. Moloi Kobir sáf abar no dhoraiyó saiyó, dhoraiyóre abar nize mari táiba, bec gorí hoibá hotá. Toóu acá gorí de onorá báiyain de fottí zone fúniba, añíyo fúniyum. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorár bái Moulana Kobir Ahmod Lukman, Rohingya Jomiyotul Ulama RJU r sodor. Aziya beca beci perecanir hálotor mazé onorár báiyaindór muúntu házir ówa giyé, yían ki buli hoilé, e Me macór 14 tarík 2023 or mazé Allah pak Robbul Izzotor hókum loiyóre ze ekkán asmani bola, zobini bola soillé, zorodde tufan soillé. E zorodde tufanor mazé zeduggún bái beradar ókkol, maa boináin ókkol dorbodor óigiyé goi, tarár perecanir fúañti añára zeduggún alem ulama ókkol así Rohingyar bútore, iín beggúlun añára onorár perecanir sáñti así, onorár perecanir fúañti así, ar onorálla bóliyoré Allar hañsé dua gorár mazé así, ar onoráre Allaye soboror madda foida gorí dibálla bóliyoré Allar hañsé dua gorár mazé así. Bái beradar ókkol, e asmani bola, zobini bola, iín honottór mazé óde. Iín Allar torfóttu ki bonda ókkolóre zulúm goríyoré goré dé, aiyazubillah, náki ar kiyólla goré dé? Bái beradar ókkol, ze honó zaga, ze honó koume Allah pak Robbul Izzotor naformani goitté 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 hódor tuáre tejawuzi ói zaibói goi. E zaga híanor mazé koum híinoré, manúic híinoré Allah pak Robbul Izzote asmani bola, zobini bola de. Take kiyólla bóliyoré, لعلكم ترجعون. Take Allar torof ruju óibolla bóliyoré. Te hétolla bóliyoré bái beradar ókkol, zedún bái beradar ókkol, maa boináin ókkol, fuain suain ókkol, zedún e zorodde tufanor mazé duniyaittú fúrai giyé goi, Allah taala tarár hotá kosuróre, guná hátaré Allaye maf gorók. Ar ze bái ennin asé, ar añára onorá zedún así, iín beggúlonoré Allar hañsé touba istegfar goríbolla, ar Allattú maf saibólla bóliyoré Allah pak Robbul Izzote añára beggúlonoré toufik douk, ar onoráre yó aros gorá zar. Yar baade bái beradar ókkol, Rosul sallallahu alaihi wasallame hádis corifor mazé formadde, ومن فرج عن مسلم كربة فرج عنه بها كربة من كرب يوم القيامة. Ar bas zagar mazé, lofzor mazé ekkena gorí bec kom asé. ومن فرج zagar mazé من نفس asé. كربة من كرب الدنيا, hín ezafa asé. Albe zikké bu. Allah, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, ze honó kiyé, bái beradar ókkol, Rohingya zubanor grammar buzíyo, ze honó kiyé, ere bútore beggún goille ge maiyafuain morotfuain, ze honó kiyé riya, ze honó kiyé, ze honó kiyór duniyair mazé ferecanit foijjé dé, ocántit foijjé dé, mosibotot foijjé dé, e mosibot bái, mosibottán, ferecanigan, ocántigan ze honó kiyé dur gorí dibo, asan gorí dibo, sahal gorí dibo, e manúic hítararé kal kiyamotor maçor mazé híba yáttu aró bicí ocántit foribó de yá, yáttu aró bicí ferecanit foribó de yá, yáttu aró bicí zorurotot mazé foribó de yá. E Allah pak Robbul Izzote e tuáñr duniyar yiánor usila loiyóre, uánore asan gorí di felibo, uánore ferecanire hotá di felibo, ocantire duru gorí di felibo. Alhamdulillah. Héndilla, ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Ze honó uggwá, ze honó kiyé, ze honó kiyór sotoror aibore cufaibo duniyair mazé, kiyamotor maçor mazé híbar aibore Allaye cufaibo. Rosulor hádis faiyó. Ebong to Allah pak Robbul Izzote zibá uggwá añáráre dosturnama, kanunnama de façaiyé, híbar mazé ki hoór só. E Suratul Hajor article number 77, héçe formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Allah pak Robbul Izzote hoódde, وافعلوا الخير. Tuáñra bálai ókkol goró. Táke لعلكم تفلحون. Héndilla Suratul Bakarar article number 195, 195 lomboror ayat. Allaye ki hoór? وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Aya. Héndilla e Suratul Nahlor article number 128, 128 lomboror mazé Allaye ki hoór? إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Eya. Allaye tagge tagge, Allaye hoódde tagge tagge añí homentor mazé táki. Yián to zetará Kaptal mazhabor manúic ókkol asó, hítara bum gorí ene giya gorí aibiya. Allar elóm asé de, mane Allar direct, añára to añárar dóil zal dóire fuañti asé, en hoódde no. إن الله, tagge tagge Allah, مع الذين, o maincór fuañti, الذين اتقوا, zetará tokwa goré. والذين هم محسنون. Aiya. E dui kisíma maincór fuañti, Allaye fuañti fuañti, Allar elóm, Allar taawun, Allar modot, Allar hefazot mazé, rahmotor tole, e dui kisíma manúic táke hoódde. Ze honó kiyór fuañti Allar rahmot, Allar taawun, Allar modot táke, manúic hínoré honó mohluke nuksan gorí fare? No fare. Hétolla bóliyóre, zeto kisíma báiyain ókkol asó, Ruáingga koumor munazamat bañdí hédmot goródde báiyain ókkol, ar zeto kisíma WhatsApp group or mazé oinno oinno group bañdíyóre hédmot goródde báiyain ókkol, ar zetará enferadi ijtimaiye hédmot goródde báiyain ókkol, social media mazé hottórar manúic asó, héndilla fara fara, héndilla maiyafuain, morotfuain, baade utin zar zar egna guccí tete ze ziyór mazé asé híyot híyot, taráre foijjonto hoói buli loiyóre, onará zodi ekkatta goríyóre, kessú manúic tiyagarái tiyagarái, ze ze decór mazé asé, ze ze montakat, ze ze farar mazé asé, hé fara hé farar mazé, kessú héndilla amanatdor manúic ókkol tiyagaráiyóre zodi añára kessú zodi taawun zodi goríyóre, añárar báiyain ze ferecanir hálotor mazé fori giyé goi, ze ocántir mazé fori giyé goi, ze musibotor mazé fori giyé goi, e musibot yiánoré zodi añára dur gorí faridde ói tákile, yiánoré hotá di faridde ói tákile, tarár fuañti zodi añára sáñti di faridde ói tákile, hailla beinna kiyamotor maçor mazé añára ocántir mazé foille, Allaye inor usulaye, Allaye añáráre óinoré dur gorí dibo. Te hétolla bóliyóre Ruáingga Jomiyotul Ulama ar ziyór torofottún báiyain beggúnoré aros gorá zadde ki buli hoilé, onará ze ze torikale faro, zendilla gorí faro, héndilla goríyóre. Bái beradar ókkol, añára ze zagar mazé así, hé zagar mazé oinno turuk loiyóre tiya foicá tulón nani yián manam, mogor mana óileyo, mogor yiánor mazé honíkiye mana no goríbo. Yiánor mazé beggúne taawun goríbo, yiánor mazé beggúne sáñt dibo. Te hétolla bóliyóre, onará zendilla gorí faro, héndilla goríyóre, baade fittin, ziín añárar gorónor báiyain ókkol ferecanir hálotor mazé fori giyé goi. Onará sóke dekór, hane fúnor, Aikkafor báiyain, héndilla Poktur báiyain, héndilla Kiyotto Mammaror báiyain, Fattor Killar báiyain, onará sóke dekór. Mane, no fiñdíbolla kiyór hosur asé, no randa bara goríbolla ainda fatila asé, no bát bonibolla kessú soil asé, no tákibolla ottú sot asé. Hondilla óiye goi de onará sóke dekór. Hondilla ferecanir mazé fori giyé de tuáñra soke dekór. Te etolla bóliyore añára zodi mili zuliyore beggúne zodi tarár ferecanir mazé zodi sáñt di fari dói tákile, Allaye kiyamotor maçor mazé incállah biiznillah añárar ocántire dur gorí dibo. Te etolla acá ummid gorír, zedún báiyain ókkol asó, báiyain beggúne ham iyanor mazé taawun gorí zaiba bóliyore, ar modot gorí zaiba bóliyore, añí acá ummid gorír. Yar baade yiántu arekkán hotá fúniyore ló, bái baradar ókkol, oinno oinno dec ókkolottún e bosóror hójor mazé ze honó kiyé, mane, babe nofóliya hój goríbolla bóliyore, aibólla bóliyore soór. Añá bebottó bái baradar ókkol híinoré foijjonto aros gorá zadde. Onoráttu zodi e hójor mazé ze thiañ foicá gín hóros óibo, iín baade oinno thiañ foicá tuáñráttu zodi taawun goríbolla, modot goríbolla zodi no táke dói tákileyó, please, meherbani goríyore, onoráre hójot no aiyóre, hójor thiañ foicá ziín asé híin itarálla hóros goríbolla bóliyore onoráre aros gorá zar, onorá dhabol dhabol sóab faiba. Hójot tuáñra dhabol sóab faiba tuáñra. Bái baradar ókkol, endilla fú fú bizzó fodó de. E 2014 Mer 30 tarikor mazé endilla óile ódo de. Tufan. Onoráttu malumat asé re, hoó zane ze, mogor añáttu malumat asé. Buijjó né ziya? Te etolla bóliyore, híya tuáñre yar ibá dhoóñr beci ferecani, dhoóñr beci. Onorá soke dekór. Doijjar sor boni giyé goi de. Doijjar sor fara, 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 fara. Doijjar sor boni giyé goi de onorá soke dekór. Te etolla bóliyore, bái baradar ókkol, onorá beggúnore aros gorá zar. Ze zendilla gorí faro, ze torika loi faro, hé torika loiyore, héndilla goríyore, gurufot faro, gurufor baár kúli faro, munazamat bañdiyore ham goródde báiyain íne, munazamator sokol loiyore goille goró, zendilla óibo, beggún ekkatta goríyore, baade fiti héndilla, ze maincór zoriya sóiyi zagar mazé foóñse goi, héndilla manúic tíya goráiyore onoráre e ham iyanor mazé taawun goríbolla bóliyore onoráre aros gorá zar. Ar bái baradar ókkol beggúnore aros gorá zar de ki bóli hoilé, onorá zubane faro, dhemake faro, héndilla bái baradar ókkolore maa boinaindóre hoói bóli faro, onorá zendilla gorí faro, héndilla goríyore tuáñra giya goró, iyanor mazé honó uggúa báiyainde annucca no goríyo, ó ba dhoilla bodhoilla cér ókkol no nelaiyó, ó no foóñsibo falla, no dibo falla, folana falla, dosra falla, ó mor bái baradar ókkol, mone óile cótor mazé 10 thiañ foóñso kena, mone óile cótor mazé 5 thiañ foóñso kena, tuáñre betar. Ar endilla thaimor, endilla halotor thiañ foicá zodi honó Ruáinggaye zodi hádde ói tákile, manúic inor duniyait tákile thaki thakire no mari na manúic inore. Ar goríbo ine itara endilla hiyanoti no goríbo incállah biiznillah. Onora nidor sáte ham iyanore solaiyore loi zo. Ham iyan continue solaiyore loi zo. Beggúnore aros gorá zar Ruáingga Jomiyotul Ulama RJU torofottún. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Molana Kobir sábe beci mozbutor sáte hotá hoiyé, onora beggúne fúinno, beci kúci laiggé. Ibar hotá loi, ham loiyóre, añárar ham loiyóre, ekkána gorí dure así. Alhamdulillah, ibar hotá yián zodi añár zedún báiyainde fúnibo, edún báiyainde hañsé hañsé aibó buli añíyo acá gorí. Allaye añáráre toufik douk. Añáráttu endilla añárár koum osóhai boni giyói de híinoré taawun goríbolla, modot goríbolla añára fottí zonoré Allaye toufik douk. Tó báiyain fottí zone buzí faribá. Yián fúniyoré zeddúr niki gorá foré eddúr goríba. Acá gorí de aindar mazé aró zodi faille hoói aiccúm, gorí aiccúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E hóbor yiánoré saiyó de yiánolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu no yiáne e hóbor ókkol saito mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.